shishy touche sady mbola matahotsisy ho hitan'igny efa dibe sy mahazo iny appely na SMS alohany atory talohany zany fefasa mizosanakely e tamizigny ampagnera fa eo zao lasa chauffeur deuxième bureau nivadiky titulaire taminotagny izy tsy tamagny fa eo ngambe tena ilainy courage avao fasy navita raha tiany izy efa sy pody aminao mitadia vaovaovao amila izy aminao fa sy tamagna-tany yaya izy efa sy pody aminao mitadia vaovaovao amila izy aminao fa mina sisy jaly yayayayaya anao fa vita goodbye bye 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 anao fa mbola magnantso izy amiako bye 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 fady raha efa sy tambaragna aminao de zagnahary sy agnome chance anao satria izy amina sava mahazo life na vaza tamizigny ampagnera fa eo zao lasa chauffeur